Hallelujah. Tuzan caan zong a biakinn thiang chungah kan hruai i amah biak thangṭhatnak le thawngṭha bia nunnak biatak hrawmṭinak caanṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cathiang ka van rel colh lai. Ezekiel 37 in ka van thawk lai i Ruhronel Bawipa kut cu ka cungah a phan i a thlarau in a ka kalpi i ruh in a khatmi nel pakhat ah a ka chiah. An lakah cun a kenkip ah a ka chawhter i an dihlak in ka pal dih hna. Nelrawn cu a khah in an khat i rel cawk lo an si i an ro ngaingai. A ka thawh i, Mipa, hi ruh hi an nung kho hnga maw? tiah a ka ti. Kei nih ka leh i, Nangmah lawnglawng nih na hngalh, Bawipa, Pathian, tiah ka ti. Cun a ka thawh i, Hi ruhro hi bia chim hna law, maw ruhro hna, Bawipa bia hi thei tuah u, ti hna, a ka ti. Mah hihi Bawipa Pathian nih hi ruh hna sinah a chimmi bia cu a si. Nan chungah thaw ka chiah lai i nan nung lai. Nan cungah thahri kha ka ṭem chih hna lai i tit kha kan pek hna lai i cuar in kan khuh hna lai i nan chungah thaw ka chiah lai i nan nung lai. Cun nannih nih Bawipa ka si kha nan hngalh lai, a ti. A tanglei 15 khan 17 tiang ka van rel ṭhan lai. Hi bia hi Bawipa nih ka sinah a chimmi bia an si. A ka thawh i, Mipa, phengphel pakhat in i lak law a cungah Jakob le a hawikom Israel mi hna caah tiah ṭial tuah. Cun a dang phengphel pakhat i lak ṭhan law a cungah Josef Efraim fung le amah he ai kommi Israel chung chungkhar vialte caah tiah ṭial tuah. A hme 17. Cun phengphel kha pheng cun phel khat ah an can nakhnga an pahnih cun komh hna. Phel khat ah an can nakhnga an pahnih cun komh hna. Na kut chungah ai bil khomi phengphel pakhat ah i cang hna seh. Cun Cathiang hmun dang ka van rel ṭhan rih lai. Korin kuat khat, a ngan pakhat, a hme 18. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi kannih caah cun Pathian hmual a si. Galati cakuat a ngan pahnih a hme 20 ka van rel rih lai. Kei cu Khrih he a vailamtahnak ah khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo. Ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a ka pe a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. A ngan paruk, a hme 14, 15 ka van rel rih lai. Kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kai phorhlawtpi ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Cuarpartan le tan lo cu biapi a si lo. Biapi a simi cu sertharmi si hi a si. Cathiang kan relmi kan zapi cah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Siacun hika Ezekiel hi hlan lio zong ah hin thawngṭhan chimmi hi ka theih bal. Asinain ka nunnak taktak i a phak hi cu ka zawt i ka hong dam lei sizung i ka chuah hlan ah hin si. I ka dam deuh ngai ko. Covid hin cun ka dam nain sizung ki i kha sau caah khan ka thahri hi ai tom dih i. Ka khel zong he kai let kho lo, kai mer kho lo, zathal hin chun he zan he ih si. Hi ka der tuk ah hin ka ruh lawng hi um i voikhat cu zanlei sang ah hin ka kut hi tihin ka van zoh i ka der tuk tikah hin kut zong ah khin ka rel lo. Zei he thla ka tahchun tiah cun Laitlang kan um lio i Christmas kum thar i kan pale hna nih sa sacawh lehnak ah an hmanmi hngerhtlei bak ah khin ka hmuh ko. Aze hi kut ngai nih hin Pathian he thangṭhat kho ti hnga maw ti kha ka ruah. Ka ruh ah hin ka vun nih hin a huh le ka tit kha cu a tlum dih cang zeihmanh ka um lo. Asinain cu lio ah hi Ezekiel 37 hi a rami si. Ruhro nel kong kha profet Ezekiel sinah a rami. Kha ruhro kha Pathian nih profet pa kha hi ruhro hi an nung kho ti hnga maw a ti. Bawipa Pathian nangmah lawng nih na hngalh a ti. Siah cun bia chim hna a ti. Kha ruh kha bia na chimh hna lai i hi ruh hi tit in ka van tuam lai i cun thahri ka van pek lai i cun vun in ka van tuam lai i thaw pek in an nung la ti. Hallelujah. Cu tikah cun kei zong ka kut hi aw Jesuh Khrih tuknak vol in ka dam. Dam tein lawm tein Pathian ka thangṭhat ṭhan lai. Biakinn thiang chung zongah ka kut hi ka beng ṭhan kho lai ti kha ka thinlung ah hin Pathian bia kha rai. Jesuh Khrih tuknak vol in ka dam ti kha keimah lawng ihkhun cung khan ka au cuahmah. Bawipa he ṭha tuk i sizung ka chuah lai ah khan sibawipa kha ra. Ka dang hmun dang zongah tette ka khan, hika zong a khan lai, hmailei zong a khan ṭhan te dingmi kha si ko i. Sibawipa nih cun a ka timi cu, my friend, atu cu nungdam in kan hmuh le kai lawm. Kan sizung na phak ah khan na thi le doctor le nurse vialte kan ngiahchia dih. Na ca hin zeihmanh hi kan in tuahpiak khawhmi um ti lo. Asinain zeitite khin dak na van i sersiam i na hong nung ṭhan le atu hi hika sizung hin na chuak lai ti thawng ka theih caah hin ka rak in chawn ta kha dam le lawm ten hong chuak te ne aw ka ti. Ka lau tuk aw sibawipa kai lawm ka ti. Kai lawm tuk ka ti. Cun ka pawng i ummi a ka thlop cuahmahmi nurse nu zong kha hi pa hi cu thlan khur in na chuakmi dawh si hi ṭha ten von zohkhenh u aw von thlop u aw ti. Nurse nu zong nih cun oh a konglam hi kan nih cu detail in kan thei lo, a sining kan thei lo, na ka chimh la kai lawm siah cun ṭha ten kan von zohkhenh la ti. Cu i Pathian bia rami cu Filipi cakuat a ngan pakhat a hme 21 Paul nih nunnak hi ka cah hin zeihme si, kei ka cah cun nunnak hi Khrih a si ko ti. Hallelujah. Sizung ah hin sibawipa nih na thi a ti le ka nu le ka pa nih an rak ka hrinmi nunnak kha cu a rak thi diam cang i atu i ka nunmi hi cu zumtu fale hna nih thlan in ka campiak i a hong nung ṭhanmi Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat, zeitluk in dah zumh awk tlak a si timi hi a bia hin tette khang ding in ka rak nunmi si. Hallelujah! Atu i ka nunmi hi cu Galati cakuat ah kan hmuhmi kha ka ca a thi i a tho ṭhanmi pa Pathian Fapa Jesuh Khrih zumhnak in ka nung timi kha si. Hallelujah! Hi zong hi hlan ahcun ka chim tawn ko. Ka lunghmuih tuk na atu hi cu a taktak hin ka nun ah hin um cang. Le hika hin Prophet Ezekiel sinah Pathian bia rami kha a tanglei hme hlei nga khan kha phengphel pahnih hi na saih la ti. Pakhat cu zeidah si lai, a cungah zeithla na ṭial lai tiah cun Judah le a hawikom Israel mi hna caah tiah na ṭial lai i cun pakhat cu Joseph le Ephraim fung le amah he ai kommi Israel chungkhar vialte hna caah tiah na ṭial fawn lai ti. Mah hihi a rel cu ka rel bal na sullam hi ka hngal lo. Asinain Bawipa nih nihin ni ah ka pekmi cu fung pahnih kha pakhat ah cun Judah le a hawikom Israel mi hna ca te na ṭial lai i pakhat cu Joseph le Ephraim fung Israel mi hna ai kommi hna ca ti. Le Judah le Joseph cu unau an si, pa khat nu dang an si. Judah a nu cu Leah a si. Joseph a nu cu Rachel a si. Jakob nih hin Rachel kha dawt deuh, Leah hi dawt lo deuh i a pa nih a umtermi hna a si. Genesis 29 kan zoh si ahcun Leah nih hin Jakob cu fa neih piak i Jakob nih hin a ka daw tuk lo ti hi a hmuh caah hin dawt lo deuhmi ka si a ti le a upa bik kha Reuben a sak. Cu hnu ahcun a daw hlei lo, fapa kha van pek, Simon a sak. Cun Levi zong van sak ṭhan i a zeite hmanh khan Jakob nih hin a ka daw hlei ne lo hi teh ti le Judah a van neih ah hin cun atu cu Pathian ka thangṭhat cang lai ti. Cucaah cun Judah siseh ti. Hallelujah! Hallelujah! Atu cu Pathian ka thangṭhat cang lai a ti le daw Judah a sak cu. Kha Judah a sak kha Judah hi zeitluk in dah Pathian nih thlaw chuah. Jakob nih thluachuahnak a pek hna khan hika hin Genesis chungah hin zeitluk kan hmuh tiah cun 49 ah khan Judah kong ah hin sau cem Jakob nih hin thluachuah a pek. Judah, na unau nih an in thangṭhat lai, na ral cu an hngawng in na tlaih hna lai, na unau hna kha na hmai ah an kun lai. Judah cu chandeih fa a sehmi a that i a kua ah a kir ṭhanmi a si. Chandeipi bantukin a bok i ahohmanh nih an helh ngam lomi a si. A bawifung kha a hler i a ke le a ke karlak ah khan a chiah. Judah hin siangpahrang a ra lai ti kha hika hin Jakob nih thluachuahnak a pek ah tam cem hi kan hmuh i cun Jesuh Khrih zong hi Judah tefa hin a rami si ti kha Bible ah hin kan hmuh. Le cucaah cun phengphel pahnih hin a saih lai i pakhat cu Judah caah le a hawikom Israel mi hna caah tiah na ṭial lai. Cun pakhat cu Joseph le Ephraim fung a fapa kha Ephraim. Joseph nih fapa pahnih a neih i Manasseh le Ephraim a si i Joseph, Joseph nih fa upa deuh kha thluachuah hmu seh tiah a pa Jakob nih thluachuah peknak dingah khan Jakob orhlei ah khan a kalpi. Asinain thlarau cun Jakob nih cun zeitindah tuah a kut kha a kehkalh i Ephraim tu kha a orhlei kut in thluachuah a pek i Manasseh kha a kehlei in thluachuah a pek. Joseph nih hin ai lung si lo. Ziah ka pa Manasseh cu upa deuh pe si cu Manasseh cungah hin na orhlei kut hin na chian thluachuah na pek lo ti. Jakob nih ka theih ko ka fapa a ti. Asinain Ephraim tu kha thlarau lei in thluachuah hmu kha a si ti kha kan hmuh. Hi hika hin fung pahnih kha phengphel pahnih kha na seih lai i kha ta khan na tuah lai sinain pahnih kha pakhat ah na komh lai i bil khawhmi na van tuah la ti. Hallelujah. Mah hi tu zing ah cun hika hin hika i fung pahnih hi mah hi bak hi Bawipa nih hin a ka piahmi si. Vailamtah hi a tunglei a um i a pheilei hi um. A tunglei hi van in Jesuh Khrih vawlei misual khamhnak ding caah a ratnak kha si. Hla 460 kan sak van in lei ah rung ṭum kha kannih kha a kan dawt caah a si ti. Hallelujah! Pathian nih hin vawlei mi hi misual sihmanhsehlaw a kan dawt tuk. Amah mui keng in amah mui loin sermi kan rak si caah khan lohtlau he a kan siang lo i sualnak nei lomi Jesuh Khrih kha kanmah sual aiawh in vawlei hin a rak thlah i sual man thihnak kan in dingmi dantatnak kan in dingmi kha vailamtahnak ah Jesuh Khrih nih a rak kan in piak. Hallelujah! A sunglawi tuk. Kanmah nih kan i tuah khawhmi pakhat hmanh um lo caah hin Pathian nih hin hi vialte hi a kan tuahpiakmi a si. Cucaah cun zeitluk in dah Pathian nih hin a kan dawt? Van in vawlei ah khan sualnak nei lomi Fapa Jesuh Khrih kha a rak thlah i cun a pheilei hi zeidah a si? Zumtu hna dawtnak nannih pakhat le pakhat i daw u. Kei nih nawlbia kan pekmi hna cu aw pakhat le pakhat van i daw u. Jesuh Khrih nih Johan 15 a hme 12 a chimmi kha Nawlbia lakah hin a ngan bikmi hi cu dawtnak hi si a timi kha si i dawtnak ah hin cun zeihmanh hi tlinh lomi hi um lo ti kha a kan cawnpiakmi. Mah hi fung pahnih kha phengphel pahnih kha na komh lai pakhat ah hin na canter lai. Sualnak nei lomi Jesuh Khrih Pathian Fapa vawlei in a ra i kanmah sual ai awn a thi i Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme 21 ah zeitindah Cathiang chungah kan hmuh? Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak zong kha kan i hrawm ve lai. Hallelujah! Jesuh Khrih he hin kan i peh hau. Jesuh Khrih nih Johan 15 timi cu kei cu mitsur ruang taktak hi ka si. Nannih hi a nge nan si le keimah ni pe u. Keimah nan i pe lo cun thei nan tlai kho lo. Keimah he nan i pe lo lawng thei nan tlai kho. Ka chungah nan ummi ka bia kha nan chungah hmun in si ahcun nan duhmi paoh hi nan ka hal lai i nan hmuh ko lai ti. Hallelujah. Hallelujah. A sunglawi tuk eh Pathian bia hi. Hlan ah cun aw duhmi paoh hal i hmuh khawh cu a si hnga maw ka ti. Pathian bia hi Salm pakhatnak ah khan miṭhalo mi hna khuakhannak zong ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu mithluachuak an si. Annih an i lawmhnak cu Pathian nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chun zan in an ruat a ti. Hallelujah! Meditate an tuah ti cu. Lai lei ah caw kan zuat i zan lei ah caw khi kan va khanh hna i inn ah kan hren hna. An bok sawsawh lo cu zeithlan tuah. Chun i an ṭammi rawl kha an rawl ret te khan van chuah an khai cu. Cip te kha an khai kha kha an pum ah khan vitamin si cu. Sunday kan i pum i Pathian bia kan ngaihmi zong hi kan inn lawi hnu ah hin kan ruah ṭhan hau. Bible kan relmi hi zeithla si ti hi Pathian bia hi chun zan in kan ruah hau. Hallelujah. Cucaah Jesuh Khrih nih ka chungah nan um i keimah he nan i peh kha a za ko a kan ti lo. Ka chungah nan um i ka bia kha nan chungah hmun seh cun nan duhmi hi nan ka hal lai i nan hmuh ko la ti. Hallelujah. Pathian bia cu nung i a ṭhawng. Kap hnih harmi vainamnak zong in a har deuh a ti. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang a ti. Hliah le caang tonnak tiang khan a cheu khawh dih a ti cu. Mi nunnak a thleng khotu hi vainam a si lo. Misual nunnak a ka thlen a kan thleng khotu cu Pathian bia si. Hallelujah. Pathian bia hi kan zumh tikah hin kan nunnak ai thleng. James cakuat chungah Pathian bia hi kan theih paoh hna za tiah ti hlah u. A tuah tu hin tuah u. I nunpi u ti kha a kan cawnpiakmi si. Ah, cheukhat cu ka, ka theih ciami si. Kha cu tuanpi an chim ciami dawh si ko hi ti hna kan hmang cu. Pathian bia hi a nung. Cathiang hi Pathian a dihlak in thaw a chuahmi, thluachuah a pekmi si. Cucaah cun biatak cawnpiaknak ca le palhmi hna alnak ca le cun ding te nunnak ding ca hin cawnpiaknak ah a ṭha bikmi si ti. Palhmi zong kha zoh sawsawh ding si lo, ah hihi a si deuh lo hi ti cawnpiak a si. Cun vailamtahnak hi a tlau liomi hna ca hin cun pakpalawng bia a si. Korin cakuat i kan hmuhmi. Sihmanhsehlaw vailamtahnak i Jesuh Khrih hi a thihmi hi amah sualnak ai tel lo. Keimah ca pei si hi ti kha kan zumh si ahcun kan nunnak ai thleng. Hallelujah. Keimah zong hi 70 1970 kum ah Halkha ah 60 kum kua 70 ah tanghra ka cawn lio ah hin kan sazapa nih sakhai zadal si Hmawngtlang zong ah khin sa ci ṭuan kha khan nih khan a kan timi cu siangngakchia kha nang Khrihfa na si maw a kan ti a kan hal ka hawile vialte hi Khrihfa kan si na ti dih elo Ka sin a phak tikah zeitin thla ka leh ne la? Ka rak i ruat, ka rak i check. Zumhnak nunning na nungmi nan si maw si lo, nanmah te kha ṭha tein i check u, i hneksak u timi kha a ka hal tikah an zeitin thla ka ti lai. Ka hawile kha hal dih hna. Kei kha chaklei thlalang awng pawng ah ka ṭhu i kei sinah cun nang kai lak i ka dir le nat ka ti. Ziah na hawile vialte Khrihfa kan sin ti ṭung. Nang nat na ti, na nu le na pa te hi Khrihfa an si ve lo maw? Sa ka chuah hlan pi hin ka nu le ka pa hi Khrihfa an si. Asinain kei cu Khrihfa ka si ti hi kai chim ngam lo. Zarhpini zongah Halkha ah lunginpi biak lunginpi lawng khi biakinn um i kai pum bal lo. Va kan pel, bawlung kan chuih, thing kan khawm. Zarhpini ah hin cusin ummi kan si. Tipil zong ka ing rih fawn lo. Khrihfa ka si ti hi kai chim ngam lo. Ah, cawnpiak na hau ti. Se cawnpiak ka duh ko ka ti. Pathian bia hi ka ṭam hal ko. Hi ka hawipa Thahram Pidaw ta um i a min zong nan theih pah ṭheo lai. Cami puai lai cu si ca kan chiah ṭhi la ti e ka ti ka va kal cu zu ri la zei ca chiah nem mam lawi hmanh bawd ah ka lawi ngam ti lo Pidaw ta zan ṭim hnu ah cun sila ka han it ko ne ti a ihkhun pawng ah khan a nau ihnak ṭhing ah khan a ka ihter a sin ih zong cu ni zu ri ke le zu ka din ve lo tikah khan ka ngamh ti lo sinain a ihnak lu cungah hin ani RC siang ne rak kaimi si RC ṭhi ai thlaimi te ka hmuh Jesuh vailamtah te kha ai thlai oh vailamtahnak i Jesuh Khrih a thihmi hi keimah misual caah hin pei si cu keimah aiawh in pei a thih hi ka sualnak vialte he amah nih a ka phurhpiak ti kha Pathian bia kha ka rak thei thlu lo nain sinain Jesuh a thih hi keimah caah a si ti kha kha zan ah ka cohlan tikah ka nunnak kha ai thleng. Hallelujah. Cucaah cun Korin kuat nih a ngan panga hme 17 ah mi zeihmanh nih Khrih he an i peh tikah cun mithar a si, a nunning hlun kha lo cang, nunning thar ai thok cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si timi kha keimah caah hin a takin ka rak tincomi si. Kha thok khan ka nunnak kha ai thleng i ṭihphannak ka rak neihmi, ningzahnak le ralchiatnak ka neihmi vialte kha pakhat hmanh um ti lo. Mithar ka si. Ka hawile zong hen khuaruah he ka har viar. Ah, na molh ko lan ti ka molh nai sai lo. A hlannak he ka fim deuh cu ka ti. Pathian bia hi ka theih chin lengmang. Hallelujah. Hallelujah. Pathian thangṭhat zong hi zeitluk kan thlah nuamh ti hi ka theih. Hla 68 kan sakmi khi. Ngai hmanh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai si. Pathian fa dakaw misual hmanh hi a kan canter cu. Misual hi dakaw Pathian fa na kan canter cu. Mah khi hla khi kan nunnak a rak khat tuk. Pathian fa dah ka si ti. Jesuh thawng hin Pathian fa hin kan i cang. Amah nih a kan thlen. Peter kuat khat a ngan pakhat a hme 23 ah Pathian bia a nungmi le zungzal in a hmunmi thawngin hrin ṭhanmi nan si cang a ti. Hallelujah. Hrin ṭhan hi kanmah nih khoi thlarau i hrin ning ti awk a ṭha lo. Vailamtahnak i Jesuh Khrih a thihnak hi keimah ca a si ti nai zumh i a thisen luangmi nih hin Pathian thinlung ah hin ka sualnak vialte a ka ngaihthiam ti kan zumh tikah hin kan nunnak vialte ai thleng. Hallelujah! A cung le Ezekiel ah thlarau i nun khawhnak hnga ding caah cun zeithla Ezekiel hi a tuahter. Phengphel pahnih kha na saih lai, pakhat cu Judah ca na ti lai, pakhat cu Joseph ca na ti lai. Mah cu na komh lai i bil khawhmi hin na canter lai. Pathian nih dawhawh Jesuh Khrih a rak thlah lai. Amah thawng cun kannih cu Pathian fa sual ngaihthiammi kan si, miluat kan si, vancung member kan si cang. Hallelujah! A si sawh he kan si ti lo. Pathian ha kan dawt tuk i kan thlacam aunak zong hi Jesuh na theih cu. A theih. Salm 30 a hme pathum. Bawipa ka Pathian, nangmah sinah bawmh hal in thla ka cam i na ka damter a ti. Hallelujah! Mithi khuat na ka kirter ṭhan, khor thukpi chung i vong kalmi hna sinah khin kai tel ve nain ka nunnak cu na ka pek ṭhan. Oh, COVID Ka hong dam ṭhan ah hin dawh hi Pathian bia hi keimah ca pe Bible hi rak ṭial hi ti awk bak in ka hmuh cu. A sunglawi tuk. Hallelujah. Mizo hla kei nih vanduai ah kan ruat a hmang in a lantirtu timi kha vanchiat a ze hing ai hi zeitik thla thih la ti hngahmi kha Bawipa nih ka nunnak he a ka thlen dih. Hallelujah. Ka lungthin ka ruahnak ka tisa zong he a ka thlen dih. Ka tisa ṭhingmi vialte 69 tisa kha a tlum ral viar atu cu a thar in ka no ṭhan. Hallelujah. Pathian bia zong hi ka chim lengmang, ka chim ṭhan peng ko la. Salm 103 Cucaah cun ka no peng i timi hna khi a si kho ngai hnga maw ka ti. Ka rel ko cu, ka cam ko cu, asinain a si khawh ding taktak khi a ruah in ka ruat kho bal lo. Asinain ka hong dam tikah cun hi ka tisa he no ṭhan cu ka no peng i timi kha aw mah hi bia hi keimah ca dah si he ka chungah hin a nung. Hallelujah. Ka chungah hin a nung. Nan chungah hin a nung ve la chim ve u. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah. Ka sining vialte ka chung i ummi dihlak a min thiang thangṭhat u ti cu. Pathian nih a thlarau nunnak kan pekmi hi Jesuh Khrih thawngin kan sual vialte kan ngaihthiam i thlarau nunnak amah he i pehtlaih khawhnak a kan pekmi hi a sunglawi tuk le. David zong nih a timi kha na thiang thlarau hi ka lak kan hlah aw na khamh lawmhnak hi ka pe ṭhan ti cu Jesuh he kan i hawikom ah sin lawmhnak in kan khat lawmhnak thlam ka lung chung um Jesuh ceunak ca kan ti hla kan sakmi kha hi ceunak hi ninak na ceu deuh ti cu Jesuh ahcun muihnak um lo ṭih ding zong um lo phan ding zong um lo Bawipa nih hi tluk hin a kan dawtmi hi kan si cu. A kan dawt tuk hi hika hin. Kha Ezekiel kha ka van rel ṭhan ta rih hmanh lah 23 kha. Mah cu thing phengphel pahnih kha na van komh lai ti cu. Pakhat ah na canter lai na van bil lai ti bil khawhmi hin na ser lai ti. Kha hnu ah khan ram ai ṭhenmi zong kha ram khat an si cang lai i ti. David nih khan zungzal uk cang lai ti. David cu thi diam cang. Ahodah David tefa nihin ni ah hin kan siangpahrang hodah kan bawi Jesuh Khrih kha si. An siasal hna le an tuahmi thil ṭihnung fihnung hna le zumh awk tlak loin an rak umnak vialte khan an i thurhnawmh ti lai lo. Hallelujah! Kan sualnak le kan palhnak vialte kha Jesuh Khrih vailamtahnak le thihnak thawng hin Pathian nih a kan thenh cang. Hebrew cakuat a ngan pahra a hme pahra kha ka van rel ta lai. Jesuh Khrih nih Pathian duhmi a tuah caah khan voikhat ah zalak in amah a pum ai pekchanhnak thawngin kannih cu kan sualnak vialte in a kan thianh cang. Hallelujah! A kan thianh cang. Pathian thinlung ah hin a kan thianter dih cang. Pathian duhnak a tuah cu. Jesuh nih Bawipa, Bawipa a ka timi kip hin vancung pennak ah an lut lai tinak si lo. Ka pa duhnak a tuahmi lawng. Minung nih hin zeitindah Pathian duhnak cu kan tuah la? Judah mi zong nih an hal cu. Johan ngan paruk chungah khin a hmeh 28 ah a timi cu Pathian duhnak tuah cu a thlahmi zumh hi si ti. Jesuh Khrih vawlei a ratnak chan hi nangmah le keimah kan sualnak vialte kha lakpiak dingah khan a ra i vailamtahnak chiatserhnak ah khan zeicung zeicahdah vailamtah theng in a thih Bible cu hlun ah pei thing cungah thlaimi cu Pathian nih chiat a serh hna timi kha Paul nih Galati cakuat ah a van lak i khakha kanmah chiatserhnak kan in dingmi kan ton dingmi kha amah tu nih vailam ah hin a kan thihpiak kanmah aiawh in kanmah chan ai khan a kan thihpiak tikah khan Pathian nih kan sualnak vialte kha a kan thenhpiak cang. A hme hleili ah khan zeitindah a van ṭial rih? Voikhat raithawinak in an sualnak thenhpiak a simi hna cu zungzal ca in a tlingmi ah a ser hna ti. Hallelujah! Zungzal caan dawh Pathian a kan serpiak cu. An ṭhat tik lawng ah ti lo. Minung hi kan ṭha kho lo. Cucaah cun Rom cakuat a ngan panga a hme paruk pasarih pariat ah zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko rih lio ah hin kha caan theng te khan Khrih cu kan ca khan a thi. Mi ṭha mi ca i thih ngam cun um hnga nain miding mi hna ca i thih ngam cu harmi thil a si. Sihmanhsehlaw kannih cu misual kan si ko rih lio khan kha caan theng te khan Khrih nih khan a kan thihpiak i Pathian he hin a kan pehtlaihter cang. Hallelujah! A thihnak hmanh nih Pathian he a kan pehtlaihter a si ahcun a nunnak nih cun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun a kan luatter chinchin lai. Jesuh Khrih cu a thi a tho ṭhan i Pa sinah khan a va kal i ka Pa ngaithiam hna u ti. A tanglei ah hin zeitin thla van chim. Cun Thiang Thlarau zong nih tehte a khannak kong kha a kan hngalhter. A hmasa bik ah hmailei ah cun hmailei caan ah annih he ka ṭiah ka tuah laimi biakamnak cu a si lai. An lung chungah khan ka nawlbia kha ka chiah lai i an ruahnak khan ka ṭial lai. An sualnak le palhnak zong kai cinken ti lai lo. Zeicah annih cah ka fa thi tiah Pathian nih a ti. Hallelujah! Pathian timi cu zeihmanh zong nih hin let khawh si lo. Pathian a fehter cang. Voikhat ah zalak in Jesuh Khrih nih zungzal ca khin vailamtahnak hin a kan thianh cang. Kha ka hin a pin le hin zeidah kan van hmuh rih? An thurhnawm an thurhnawm ti lai lo. Sualnak chung i an kir ṭhan tawnnak khan ka chuah hna lai i ka thianh hna lai. Hallelujah! Minung hi tukforhnak le hneksaknak hna hin Pathian nih hin a kan phakter tawn. Hneksaknak kan ing tawn, ṭih ding si lo, kan ṭhatnak ding a si. Sui hmanh khi a tak maw tak lo tiah cun mei ah khin hneksak, hneksak a hau. Sui nakin a let tampi in a thiang deuhmi nan zumhnak zong hi hneksak a hau ve. Peter cakuat pakhatnak ah kan hmuh. Nihin ni ah hin kan zumhnak zong hi Khrih i kan zumhnak zong hi hneksak zong hi kan ing ve lai. Thianhter kan si ti hi ka han Bible nih hin a kan cawnpiakmi si. Ka chuah hna lai i ka thianh hna lai, cuticun annih cu ka mi ah an cang lai i kei cu an Pathian ka si lai. Hallelujah! Cucun Pathian fa kan si. Pathian dawtmi fale kan si. Pathian nih a hngalhmi kan si. Nizan zong hla 349 kan sak. Pathian nih na ka ruat hnga maw? Jesuh nih na ka ruat tak hnga maw? Kanmah i kan ruah lo zongah khin Bawipa nih na kan ruah ko. A thisen thawngin kannih cu thiam cotermi kan si. A Thiang Thlarau hi a kan pekmi kan si. Cucaah cun Paul nih a timi cu kei cu Khrih vailamtah dah lo hi cu phorhlawtpi ding hi ka nei lo. Vailam ah cun kei cu vawlei caah hin cun thah ka si cang i ka thi cang i vawlei zong hi ka caah na thi cang. Cuarpar tan le tan lo hi biapi si lo, ser tharmi si hi si. Ruhro vialte Pathian nih nunnak a pek hna kha nihin ni ah hin kanmah zong hi a rocarmi Jentail mi misual thlarau le a thimi kan simi kha Jesuh Khrih thawngin Pathian fa kan si cang i thiamcoter kan si i zungzal nunnak a neimi kan si. Bawipa nih biathiang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Cu vial si lai.